Кӧрткерӧсса Керӧсын водзӧ ловзьӧдӧны сиктса храм. Кольӧм во бурсьылӧма йӧз отсӧгӧн ньӧбисны пач, а неважӧн вайисны трубаяс да ӧшинь лӧсьӧдӧм могысь стеклӧ. Кыдзи ловзьӧ вежа ин ыджыд пӧжар бӧрын, та йылысь миян репортаж. 8 час асыв. Вежа ай Сергей Александр отсасьысьыскӧд сӧвтӧ машинаӧ стеклӧ. Тэчалӧны картон костӧ, мед оз жуглась. Туйыс кузь, Керӧсӧдз мунны 150 километра. Сергей ай вит во нин ловзьӧдӧ сиктса вичко. Пӧжар дырйи стрӧйбаыс ёна киссис. Привезли мы сейчас стекло. Воим ӧні татчӧ, мед видзӧдлыны, мый кутам водзӧ лӧсьӧдны. Арын сувтӧдім пач, но ломтыны эг удитӧй, колӧ лӧсьӧдны тшын петан система. Уджыс ыджыд, корам быдӧнӧс отсавны. Таво ломтан системасӧ мӧвпалӧны эштӧдны, сідзкӧ вичкоын лоас шоныд, и весиг тӧлын позяс нуӧдны службаяс. Храм, да, будет печкой прогреваться. Кыдзи кутам ломтыны пачсӧ, сідзи и стенъяс косьмасны, позяс выльпӧв мавтны. Ӧні ва вӧсна воддза керкаыс киссьыны кутіс. Колӧ шонтыны жыръяссӧ, мед бура краскаыс сэсся кутчысис. Храм ловзьӧдны унаӧн отсалӧны. Кодкӧ вайӧ стрӧитчан материал, кодкӧ волӧ ачыс киясӧн отсыштны. Колян во нуӧдісны ӧтвыв 11 субботник. Очень многое сделали. Храмыс ӧтувтӧ йӧзӧс, сиктсаяс унаӧн волӧны отсасьны. Мӧвпалім, мый ӧні нин служба кутам нуӧдны, но эг удитӧй. Кӧть эськӧ сы мында вӧчим колян во чӧжӧн. Колӧ мавтны ставсӧ выльысь, мед сӧстӧм вӧлі, югыд. Пӧтӧлӧк тшӧтш колӧ еджыдӧ мавтны. Вежа ай нӧшта ӧтчыд аттьӧаліс ставнысӧ, коді отсасьӧ ловзьӧдны вичко. Уджыс пӧ водзын зэв на уна. Виччысьӧны радпырысь быдӧнӧс, коді окотитас тшӧтш пуктыны ассьыс пай тайӧ ыджыд да кывкутана уджӧ.